أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا طه الأمين، وعلى آله وصحبه وأهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bann frer ek bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, li fer nou kone, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا. Manz depi seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot, seki halal e seki bon. Alhamdulillah, bann frer ek bann ser, lor sa ayat Koran la, kan ou get mousalman an zeneral, li fer amal, li pran prekosion boukou lor la. Kan li pou rant dan labousri, li pou gete sipa li pou rant dan enn labousri kot pe vann laviann halal. Kan li pou al sipermarse, li pou trap prodwi par prodwi, si li ti karakter, li pou pous so linet, li pou gete ki ingredian ena ladan, sipa li halal ou pa. Aster, si ena bann kod lor la, li'nn download enn app lor so portab, ena enn ta bann kod lor la ki dir li ki ena bann ingredian, par exanp, E471, li pa kone ki ena, li get dan so app, li trouve, be sa gagn drwa, sa pa gagn drwa, li kone, li pran bann prekosion ki fer, li'nn konpran ki apel halal, ki apel haram, ki apel seki bon. E li konn gravite, konsekans kan konsom seki haram. Me bann frer ek bann ser, seki nou pe anvi atir latansion ankor azordi, aste seki halal, wi, konsom seki halal, wi. Me eski nou pran kont fason, mwayin ki nou pe servi nou larzan ki nou pe aste halal la, eski fason ki nou pe gagn sa reveni la, sannla li halal? Nou kontan konsom seki halal, me eski fason, mwayin ki mo pe servi pou mo gagn mo reveni, mo larzan avek ki mo pe aste sa halal la, be sannla li halal li? Sa sakenn li bizin reponn pou li. Ou pa pou trouv enn mizilman rant dan cold storage, kot laba pa pe fer halal, pa pe pran nom Allah pou bann zanimo ki pe fer zaba. Non, li pou rod dan seki halal, li pou al rode logo kot inn ekrir halal. Me selman, bann frer ek bann ser, kan Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran li dir, "ولا يغتب بعضكم بعضا." E napa fer ribat enn a lot. Ribat ki vedir, bann frer ek bann ser? Nou tou pou dir koz koze dimoun deryer so ledo. Li pa zis sa. Se pa sa definision la ki Nabi Karim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn done konsernan ribat. Koz koze, ala nou pe dir li la. Koz koze enn dimoun deryer so ledo. E sa dimoun la, si li ti prezan, li napa ti pou kontan, mem sa koze la, li enn verite. Sa ki apel ribat. Si sa koze la enn mansonz, pli grav la ou met tas lor li. Cold storage to pou al seki halal. Laviann to pou manz seki halal. Sipermarse to pou gete, sipa ingredian bon pa bon. Bwar disan to frer, to ser, sa li halal, sa li bon. Allah subhanahu wa ta'ala, konparezon ki li done lor ribat. Li dir, "أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟" Eski zot ti pou kontan enn parmi zot manz laser de zot frer ki mor? Oh, sa halal sa. Sa to manze avek lapeti, hein, bismillah, Allahu Akbar, ek so bous bouze tou. Sa li bon, sa li halal. Ah, bann frer, bann ser, nou konpran halal dan enn fason, me manz laser nou frer ki vivan, sa li bon sa. Sa nou pa pou gete, sipa li halal, sipa li haram. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا؟ Eski parmi zot, zot ti pou kontan manz laser mor de zot frer? Ki ou dir? Kase me rekin, bismillah, Allahu Akbar. Sa nou manz ek lapeti. Hein? Sa li bon, sa halal, sa, hein? Si nou ena pou koz lor bann pinision konsernan ribat, bann frer ek bann ser, be sa nou ariv fajar gramatin, sa. Nou pe anvi zis fer konpran sa enn pese bien grav. Alor, arete ar sa. Ramadan parfer nou karakter, kouma mo ti dir dan premie video, anou vinn parmi bann mukhlasin ki Iblis napa kapav fer lefe lor nou, se parfer nou karakter. Arete koz koze dimoun deryer ledo. E mem si sa koze la enn verite, me si sa dimoun la ti dan prezans, li napa ti pou satisfe, sa ki apel fer ribat. E get ki konparezon Allah subhanahu wa ta'ala finn done konsernan ribat, se koumsi ti rete pe manz laser mor de to frer. Ki kalite li repignan, ki kalite li degoutan pou sa aksion la, bann frer, bann ser. Ki Allah Ta'ala fer nou pran kont, donn nou tawfik, ki nou pran kont sa bann parol la ki sorti depi dan Koran e ki nou met an pratik e ki nou arete si nou pe fer sa bann aksion la. Nou arete avek koz koze dimoun deryer zot ledo. Nou terminn lor la, bann frer, bann ser. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.